Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Miša Bačulov, veliki čovek još većeg srca. U podcastu koji sledi pričali smo o strahovima, pričali smo o empatiji, pričali smo o tome kako da preuzmeš kontrolu nad svojim životom, kako da živiš onako kako želiš da živiš i pričali smo o tome kako da pomogneš drugim ljudima čak i onda kada misliš da ne možeš ništa da uradiš. Ispred svoje humanitarne organizacije Budi Heroj, Miša je pozvao sve vas koji budete slušali ovaj podcast da preuzmete inicijativu, da pokrenete neku akciju, da postanete heroj i pomognete onima kojima je pomoć potrebna. Pre nego što krenemo sa podcastom, želeo bih da se zahvalim i našim sponsorima. U pitanju su BiVits, vitamini i minerali. Sa svojim sloganom "Uzmi zdravlje u svoje ruke" preuzeli su jednu vrstu inicijative i akcije i pozvali su sve vas koji želite da poboljšate svoje zdravlje, koji želite da imate više energije, da imate bolji fokus, da jednostavno budete zdraviji i koristite suplementaciju. BiVits vitamini su tu. U opisu ovog videa ili bilo koje podcast platforme imate link ka BiVits sajtu gde možete saznati više informacija. Pa meni su svi govorili da sve što sam krenuo da radim neš uspjet, nema šanse. Ja, znaš kad... Nisam ih čak ni čuo. Ali svako ko želi nešto više mora da stvori radne navike. Čim stvori radne navike, menja im se percepcija na sve. Neke stvari počnemo da cenimo tek kad izgubimo. Jer vremenu većina ljudi najviše na svetu, oni živi za to da ih neko sažaljeva. Njima je to hrana za dušu. Znaš, ono, padni 90 puta, 91. put ćeš uspeti, svi će zaboraviti na ovih 90 puta što ti pao. Ako uspeš taj 91. put. Ivan Kosogor podcast. 3, 2, 1... Dobrodošao. Buras, kako god želiš. Onda smo krenuli. Miša Bačulov u studiju drugi put. Kako si, šta radiš? Krećem sa tim standardnim pitanjima koja su prst u oko. Šta radim? Inače radim trenutno sedim s govorom s tobom. A inače radim svašta. Opiši to ljudima koji slušaju sedenje s ovim stolom. Sedenje s ovim stolom, pa opisat ću ti posle emisije. Aha. To zavisi kakav utisak ostaviš. S obzirom da je prošli put bio dobar utisak. Ne, prošli put je bilo super. S tobom pričati je kao jako zanimljivo zato što si na mnogim poljima, ajde da krenem odmah se tako izražavam, ali na mnogim poljima što se tiče tela, što se tiče uma, što se tiče tvog pogleda ka životu je nekako taj spoj mi je fantastičan. Znaš, jer uglavnom ili ljudi odu u jednu krajnost, to je telo, znaš, napucaju se, super izgledaju, ali ako ne pričamo o suplementaciji ili treningu, jako je teško da se nađemo negde. Ili s druge strane, ono, intelekt i odem u tom pravcu, ali, znaš, nemam vremena da treniram, nisam potrčao dugo, znaš, ti si neki miks, znaš, kad si ustao jutro su 5, već si trenirao, odradio si neke obaveze, došao si sada s njemu, nastavljaš dalje. Pa da, to je moja svakodnevnica. Znaš, kako, prvo hvala ti na ovom uvodu. Ja mislim, ljudi se, pričali smo prošli put o strahu dosta. Ljudi se boje da žive. U tome je problem, zato se ograniče jednom stvari, to specijalizuju i u tome su pametni, u tome su dobri i onda guraju to u prvi plan kako bi se što bolje predstavili svetu. A to što ti kažeš, kako otvoriš nešto drugo, tako se oni zatvaraju. Ali takav ti je pristup njihov, ja mislim, i ka životu. Znaš, ono, uvate jednu liniju i onda ako dođu do kraja, ako vide da nije to, what's the point? Znaš, šta je point? Ja ono smatram da treba bukvalno sve šanse iskoristiti. Ima onaj film Yes Man sa Jim Carreyem, ne znam da si gledao. I to je fantastično opisano. Znaš, ono, reci da opcijama, reci da izborima, probaj sve. Nikad ne znaš, mislim, za nešto što smatraš da je najveća glupost u životu, ti se možda najviše svidi. To obično tako i bude, zapravo ti kada, ima ona super stvar za ideje, ne znam da si to čuo, kao svaka ideja je u isto vreme i najgluplja moguća ideja i najbolja moguća ideja, dok je ne realizuješ i onda ćeš da vidiš, znaš. Isto kao i pitanje, ja na kraju svakog trenera pitam ima li neko pametno pitanje, ima li neko glupo pitanje, ali u suštini ne postoji glupo pitanje. Mislim, i najgluplje pitanje je nešto za šta tebi treba odgovor, znači automatski ti ćeš da benefituješ od njega, tako da ne postoji glupo. Da, ali ljudi, pomenuo si strah, možemo opet da uđemo malo u tu neku priču, zato što mene fascinantno je kako je taj strah odakle dolazi i koliko je taj neki naučeni strah koji nije realan, koji ne postoji u stvarnosti, znači, koliko je A da vidi, izvini što je prekidam, strahove stičemo i kroz odrastanje, kroz iskustva, kroz okruženje naše. Znači, u suštini, evo, pogledaj samo, moja žena se boji buba, ima fobiju od buba. Moja deca automatski su prenela tu fobiju. Zato što je videnju da se boji, to ti bukvalno kako vidiš dok odrastaš neke stvari, te stvari formiraju tvoje strahove. Neke početne, naravno, dok ti ne uđeš, dok ne prevaziđeš to. Ali to je to. Znači, u kakvom smo društvu, kakav strah vlada tu ili u kakvom smo periodu života, znači ovo je period 21. vek, sad je totalno nešto drugo od onog što sam ja odrastao. Mislim, nije kao da ja imam 100 godina, ali je kao da sam živeo u drugom životu, kao da sam živeo u ne znam kom periodu. Sve ima svoje strahove i sve ima svoje stvari koje moraju da se prevaziđu, tako da... Pa sad si rekao upravo taj naučeni strah koji ti realno ne postoji sada neki razlog zašto bi ga imao. Znači, tebe nikad nije ujela ta buba, niti te ujela buba, niti ti je skočila u oko, u sad ti je napravila neku traumu kada ti je bio ne, ti si video mamu ili tatu da se boji nečega ili da ima fobiju od nečega i ti si sad, ok, naučen si, ok, treba se bojati toga. Da, automatski paralizovan, a ne znaš zašto. E, to je upravo ono što si rekao kao, zato ne idem u tu neku drugu oblast, zato neću, i spomenuo si okruženje, što je... Mislim, čak i plasirano, ti imaš i humanitarnu organizaciju o kojoj hoću da pričam, Budi Heroj, i pričali smo u prvom razgovoru, svi ljudi koji nisu slušali prvi razgovor, obavezno da poslušaju, pričali smo o herojima i heroj se nekako i plasira kao neko ko ima unutrašnju snagu, ko sluša sebe, ko će, ali heroj je i tekako definisan svojim okruženjem. Jeste, sigurno, sigurno. I o herojstvu. Svi, ne može niko da mi kaže da kad je bio mali nije gledao superheroj i nije mašao da bude superheroj. Znači, jako mali procenat je dece koji su ono hteli da budu zlikovci, a ne da budu heroji. Tako da od početka mi imamo to u sebi da želimo da budemo neko ko pomaže ili da radimo dobre stvari. Sada, upravo to, roditelji su frustrirani, okruženje je frustrirano, ljudi su stoka, ljudi su zlo, ljudi su ovako, ljudima ne treba pomagati, ljudi ovo i automatski dete to upije i odmah se odvuče, odmah stavi u stranu i bukvalno krene da odbija tu opciju. Iako možda to nešto što bi on radio ili ona. Kapiraš? Upravo sad sve što si rekao, svi ovi elementi je to okruženje koje se najviše zanemaruje i sada ti kao kroz popularnu psihologiju, kroz lični razvoj se uglavnom favorizuje pronađi to u sebi, idi uprkos svojim strahovima. Niko ne kaže, ej čekaj, taj strah koji imaš, kako možeš da ga iskoristiš? Kako možeš da iskoristiš svoje okruženje da budeš bolji? Kako možeš da promeniš okruženje da bi promenio sebe i obrnuto? Znaš, jer kao u nauci, to sam skoro pročitao podatak, u nauci se dosta dugo smatralo da telo prati mozak i da ono kako se osjećamo zapravo diktira mozak. Međutim, ta ulica nije jednosmerna, već je dvosmerna, što znači da ti promenom svog stava, svog tela, ako staneš u Superman položaj, ako kreneš da tapšeš rukama, ti podižeš svoju motivaciju, odnosno utičeš na mozak. Isto je i sa okruženjem. Isto utičeš tako na okruženje. Jer ti ne možeš ljude uticati da se oni promene. Znači da mu ti kaže, ja kažem, ej Ivane, promeni se. Ti ćeš mi reći, promeni se ti. Znači ne pada mi na pamet. Znači ugledaj svoj život. Ali time što ćeš da uradiš nešto na sebi, što izaziva možda i neku vrstu zavisti ili zavidnosti, znaš, ti ćeš promeniti nekog drugog, jer će onda možda mu poželiti da bude kao ti. Ili uradiš nešto što će njega da sve bih reći, pa možda bi mogo ja to da uradim. Znači, mi svet, okruženje, sve menjamo svojim sitnim životnim odlukama i sitnim životnim delima. Ne velikim. Male stvari menjaju. Znaš, velike stvari kad neko uradi, ne znam, ode i donira, neko ima sad, ne znam, milionera i donira milion nekom sirotištu. To niko ni ne vidi. Znaš, to se podrazumeva, to je normalno. Neko je velik, veći, jak, on ima para, boli ga uvod, njemu to ništa ne znači. Ali kad neko ko nema ništa, kad znaš da preživljava jedva, i kad nekom treba pomoć, kad on ustane mimo sve svoje muke i pomogne nekom, e to je nešto što ostaje veliki trag. I to je nešto što se vidi. Da, to si baš lepo rekao, te male stvari. A to je i poenta moje organizacije i moje ideje Budi heroj. I to je u suštini poenta i mog Instagram profila, zašto ja radim to sve što radim. Mislim da ja volim da slikam i da kačem i da pišem stvari, razumeš, to mi oduzima jako puno vremena i živaca. Ali ja znam kroz to, mislim, vidim kroz poruke koje dobijem od ljudi, da pravim razliku. da to neko čuje, da to neko vidi, da neko želi da uradi isto. Znaš, ima momaka koja, javi mi se momak jedan iz Bosne, koji hoće da pokrene akciju Budi Heroj u Bosni. Fantastično. Momci su iz Kraljeva napravili akciju. Momci iz Renina napravili akciju. To je poenta. A organizacija i ideja Budi Heroj nisam ja. Da se ja predstavim svetu kao heroj. To je glupost. Poenta i ideja akcije Budi Heroj je da probudim tu znatiželju. Aj, možda bi mogu ja da probam, da im kako ću se osjećati. Znaš, možda je stvarno okej pomoći nekom. Razumeš? Kako si krenuo ti sa organizacijom? Šta je bilo inicijativa kod tebe? Šta je probudilo u tebi želju? Da pokrenem baš organizaciju. Pa vidi, ja se humanitarnim poslom bavim bukvalno ceo život. Znači, od kada sam počeo da zarađujem neke pare, kada sam počeo da radim, uvijek sam pravio neke akcije za neko, nešto donirao, nešto kupovao, nešto radio, ali sve sam to radio ja sam, za sebe. I onda sam provalio sam da, ok, ja ništa ne činim više, znaš, ovim neću ništa napraviti veće, pravim jedno isto i ništa se ne dešava, ništa se ne razvija. Ajde da probam da dam primer ljudima, da ih podstaknem i da im pokažem da ne moraju da budu bogati, da ne moraju da budu uspješni, znaš, ili ne znam šta, da bi nekom pomogli. Da je dovoljno da prođeš ulicom i vidiš da neko padne, da ga digneš. Ili da vidiš da neko sedi na klupi zamišljen, vidiš da je skenjen, da sedneš pa njega pitaš kako je. To su stvarno te male stvari koje ljudima menjaju život. Ljudi ne shvataju, pogotovo danas. Danas ne postoji interakcija društvena, sve je kroz društvene mreže. I ljudima treba razgovor, treba im fizički kontakt, treba da ih neko pogleda u oči, treba da im ne kaže nešto lepo. Razumeš? Na društvenim mrežama su samo kritike. Zato što nema tog pogleda u oči. Nema pogleda u oči. Nema odnosa ljudskog. Upravo. Znaš, i onda ljudi koji su malo slabiji, oni padnu, to ih potone, povuče ih dole. Ubaci ih u bedar, ubaci ih u depresiju. Ubij im volju za svim. Pa vidi koji procenat samoubistava samo zbog tih društvenih mreža. Znaš, masovan. Mislim, ja znam par devojaka koji su zbog toga skočili, ne znam, sa 4-5 sprata, razumiješ, ne znam, zbog tako nekih ugnjetavanja tih trolova. Znaš kada dobijem poruka tih? Ne možda zamisliš, ja im umiram od smeha. Čak ih i ostavim nekad, te komentare. Ispadnu sami sebi budale. Da, to je zanimljivo kako ljudi koji su hejteri na društvenim, mrzitelji, ja volim tu reći mrzitelji za njih, koliko, meni to nije jasno da neko ima utisak da je uradio nešto kao da treba bude ponosan. Znaš, kao, ti ostaviš komentar mržnje bilo kome, šta god. Ali vidi, ja sam ti rekao isto prošli put. Ako će njemu kroz to biti lakše i ako će se ono osjećati bolje kroz to, ja sam opet uspeo. Ali znaš da neće. Kao, kad si se ti osjetio dobro što si nekome rekao da, što si ga uvredio ili, znaš kao, nikad, to tebe posle, ili nebitno, ne moraš da uvrediš nekog, možda se izvičeš na nekoga. Ti posle svađe se ne osjećaš super, osjećaš se ranjen, osjećaš se kao da deo tebe fali, ili tako? Vidim, evo, sve nas usrećuju različite stvari. Neki ljudi usrećuju da pljuju ljude i da prave tako neke stvari, a nemaju muda da to rade lično. I ovo im je savršeno ruši. Veruj mi. Pa da, pa niko ti od njih neće reći, to je što ti napiše poruku šta god, on ti nikad to neće reći uživo kad te pogleda u oči. Ne što si ti, neće ni meni reći, ne što si ti krupan i sve. Nema, kada postoji taj ljudski kontakt, možda će ti se čak i izviniti, kao, znaš, nisam mislio stvarno tako. Naravno, pa upravo ti to govorim. Znaš, ima jedna jako dobra stvar što je rekao u filmu Batman Dark Knight, pa je Joker rekao, kaže, postoji kriminalci koji rade stvari zbog novca, ali ne, postoji ljudi koji samo vole da vide svet da gori. Ne? There are people that just like to see the world burn. I to je to, upravo. I ti to ne možeš da promeniš. Pustiš ih. Ako će te pljune, mislim to što će dati komentar da si ti slepac ili budala ili ne znam šta. Ako ću to njega da usreći, evo ti sine. Evo ti, bravo majstor. Ja mislim da to nije kao uopšte, kao, mislim, bespotrebno sad naglasiti kad sam htio da izgovorim kao zdravo, zato što ti realno što više mrziš, tebi treba ta mržnja da bi nastavio dalje da se osjećaš dobro, po znacima navoda, to tvoje poznato dobro, a sa druge strane imaš i onaj okvir gde kada nekoga možda i prvi put staviš u situaciju da stvarno nekome pomogne. Jeste, ali Ivane, možda shvatiš jednu stvar. da svi mi na sve stvari gledamo drugačije. Svi mi imamo drugačiju logiku, drugačije razmišljanje, drugačiji pogled na svet. I da ovo o čemu ti ja pričamo, to su one standardne vrednosti. Šta znači biti dobar? I to mi radim, pomoći drugom raditi. Ali neki ljudi jednostavno ne vide to tako. I to njima nije logično. Pa, ok, slažem se skroz, znači 100%. I to je upravo ono okruženje o kom smo malo pre pričali. Imaš okruženje i imaš svoju volju da donosiš odluke. Dva elementa koja su nekako kao polarizovana. Ili slobodna volja ili okruženje. Međutim, ja verujem da je to jedno celo. Čemu ti daješ kontekst na kraju? Znači, imaš okruženje. Ja imam želju da, ne znam, vodim podcast. To je moja želja. I ja formiram okruženje. Počinjem da zovem ljude. Počinjem da pričam o tome. Postaje realno i ta ideja postaje vidljiva i drugim ljudima. Okruženje i kontekst. Ti ćeš vidjeti podcast i rećiš, bravo, legendo, radiš dobar posao. Neko drugi će vidjeti, kaže, vidi ga ovaj slepac. Me razumeš? Ja, naravno, po tome ti pričam sad upravo. Ista stvar, potpuno dva različita. Moja ideja je da ukoliko ti nemaš, ukoliko tebi nije jasno da ti daješ kontekst, ti si taj lik koji će da mrzi automatski, ti si taj lik koji će da bude razočaran u sve, koji nema moć, koji nije odgovoran ni za što mu se desilo u životu, naš živi s tatom i mamom, ima 37 godina, radi posao koji ne voli, bla, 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 standardna priča, ono, ti nemaš ideju uopšte da ti možeš da promeniš bilo šta u svom životu. Kao, nemaš opciju. I onda sediš i mrzim. Ili si samo lenj i mrzite. Ima i toga. Od čega zavisi lenjost po tvom? Mislim, kao neko ko od 5 ujutru do 12, kad legneš da spavaš? Oko 12 i 1. Znači, ti spavaš 4 sat, to si mi rekao. Ok, definitivno nisi definicija lenjosti. Zavisi koliko mi se puta dete probudi u toku noći. To mi formira san. Ali lenjost jednostavno je nedostatak radnih navika od početka. Znaš, ljudi se naviknu da ne moraju ništa da rade i vremenom ih to preuzme. I onda i kad hoće i kad mogu, radije ne bi. Jer su navikli na ovako. Znaš, ono, vratili se liniju manjeg otpora. Ako zarade dovoljno para da mogu da prežive, da izguraju mesec, a da ne rade ništa, njima to idealno. To je njima san. Život i snova. Ali svako ko želi nešto više, mora da stvori radne navike. Čim stvori radne navike, menja im se percepcija na sve. Drugačije gledaš, znaš, ti vidiš da kroz to što ti ustaneš, tu uradiš ovo, uradiš ono, odradiš dobro posao, odradiš dobro trening, odradiš ovo, ti vidiš koliko ti zračiš svetu. I vidiš kako ti ljudi drugačije gledaju. I koliko ti sam drugačiji stav imaš kad staniš pri ljudi, kad ih pogledaš u oči, kad gledaš, koliko je tvoje samopouzdanje naraslo. I to ti daje izvestano osjećaj moći. Razumeš? I kroz sve to se onda formira ta jedna velika priča. Ali neki ljudi jednostavno nemaju, ne žele. Dovoljno im da rade jedan posao cijelog života, od ne znam 8 do 3, samo da ne moraju da spavaju, dođu kući, da jedu, da spavaju, da ustanu, da se vide sa drugarima, popiju pivo i to je to. Savršeno okej. Nemam ništa ni protiv toga. Ako je to tvoj, stvarno tvoj izbor i ako si ti sretan. Opet, ja možda i dosta preterujem u svojim nekim ambicijama da pomognem ljude, mislim, da pomognem ljudima, jer imao sam isto puno slučajeve kad sam se stvarno trudio da pomognem, da promenim ljude, kad sam vidio veliki potencijal i kad nisam uspeo. Dao sam sve od sebe, dok sam ja vuko nosio guru na leđima, ta osoba je prosperirala, rasla, sve, ali onda vidiš ti da oni jednostavno nemaju kapacitet da to izguraju sami. I čim prvi put napravim korak unazad, oni padnu i onda te kasnije mrze zbog svega toga. Jer si ih doveo do nekog mesta. Tako da, ni to ne treba. Zbog toga, ono kad smo počeli da razgovaram, rekao sam ti, mi ne možemo promeniti nekog. Ja sam pokušao, veruj mi. Na svojim leđima, da vučem, da menjam, da dam prilike, da stvorim, ali na kraju krajeva opet ćeš ti ispasti njima bad guy i mrzit ćete na kraju zbog toga. Njihov izbor, opet kažem, ja znam ko sam, šta sam, šta radim i koliko sam uradio za svakog. I meni je u mojoj koži super. Ja se gledam u ogledalu i radim ono što radim i radit ću to do kraja života, verovatno. ali moja poruka i ono što ja sada kroz sve ovo i kroz svo moje iskustvo životno propagiram je da svojim primjerom pokrećemo ostale. Da, tvoj uticaj na okruženje, upravo to. Nažalost, živimo sad u vremenu u kojem živimo i društvene mreže formiraju sve. I sad kao džabe si uradio ako si stavio to na društvenu mrežu. Ja nisam stavio to na društvenu mrežu, ja nisam ranije nikad, 10 godina sam pomagao da nisam nigde, niko ništa nije ni znao. Ali od kad sam počeo da postavljam i da zovem ljude, priča je počela znatno da raste. Evo, mi smo prošle godine samo skupili više od 200.000 evra u pomoći. Evo, sad smo ženi jednoj totalno renovirali kuću. Da, to sam video. To je baš... Ideja koja se meni dopala kad smo pričali telefonom pre ne znam koliko dana, kad si mi rekao, nije mi ideja da ja budem heroj, nego da ljudi u sebi pronađu to herojstvo. Jeste, jeste. Pa evo, u toj akciji, konkretno u toj posljednjoj akciji, ja imam prijatelja jako dobro koji je u onoj akciji Kuće od srca. Ima firmu Best Plaster, moram da ga izreklamiram. Naravno, naravno. On je učestvovao u mnogo takvih akcija i ja kad sam mu rekao, pošto mi je on renovirao klub, da krećem akciju i da ima ta jedna porodica koja treba pomoć, vidi, on je tu akciju celu skoro sam izgurao. Skupio je ljude za ovo, sve organizovao. Ja sam bukvalno samo pokrenuo akciju i ono, išao sam jedan dan da iznesem neke stvari, išao sam još jedan dan nešto tamo da kažem za, ne znam, televiziju i to je sve što sam ja tu uradio. Tako da bi bilo smešno sad, ja kažem, ej, slušaj, ja sam im renovirao kuću, nisam im ja, ti ljudi su im renovirali kuću. Ja sam pokrenuo akciju, a to jeste poenta. Da budeš pokretač. Sale je taj koji je u toj akciji bio heroj, koji je skupio firmu iza prozora, iza pločice, iza ovo, iza ono, skupio sve ljude, sve svoje prijatelje pozvao, napravio akciju i to odradio. Kapiraš? Da, da. To je poenta svega. Mislim, da ti ne naglašavam, ja sad bi ti pokazao moj inbox, koliko ja dobijem poruka samo od ljudi koji su gladni. Koji su gladni, ej, 21. vek, gladni, kojima se muž ili žene razboleli, živeli su dve plate, automatski dobili otkaz čim se razboleli, jedna plata, gde je kirija, gde su računi za stan, gde je škola za decu, nemaju jednostavno ljudi, kad isplate sve ne mogu da jedu, nemaju i para da kupe hranu. Ja napravim post, za dan se skupi 20 ljudi koji mi u klub donesu pune kese, hrane, sestava za higijenu, znači mi napunimo gepa i zadnje sedište, odnesemo klupu. To je to. Kapiraš? Da, da. I zato sam i hteo da pričamo upravo o tom aspektu, zato što ljudi ih žele da pomognu, ljudi samo ne znaju kako i da nisu svesni da to mogu da urade na lak način. Ja sada, evo, znači mogu komotno da dam, da kažem, neko ovlašćenje ljudima da koriste ime te akcije, da pokrenu ljude. Znači, nisam ja predstavnik akcije Budi heroj, mi smo svi predstavnici te akcije. I suda ti je kažeš hoće napravim akciju, ti možeš zoveš pet, ej, slušaj, pravim akciju u ime organizacije Budi heroj za to, to i to i to. Što mi se priključiš, treba na pomoći oko teba da se iznese nešto. Znači, ima žena tamo, razumeš, sama je baka, nema rodbinu teba da joj se iznese iz kuće nešto i da joj se očisti, idemo da očistimo baki kuću. Banalan primer, male stvari. Male stvari nikad nisu sitnice, znaš. Nikad nisu sitnice, upravo. Hoću da te vratim samo kratko na lenjost i na ono što si rekao malo pre, a to je da ljudi često smatraju da su, ja sam lenj, ja sam osoba koja se teško pokreće i tako dalje. Međutim, opet ću da se vratim na onu dvosmernost. Tvoja lenjost, znači tvoje navike su zapravo kreirale tvoju ličnost, pa onda nakon nekog vremena tvoj karakter i onda si to jednostavno postao ti. I kada shvatiš da ti nisi lenj, nego su tvoje navike uticale na to da se ti tako ponašaš, ti možeš da uradiš tu promenu. Znaš, jer sve dok ne vidiš da je to dvosmerno, ti imaš utisak, znaš šta, ja sam takav, ja sam živčan, pričali smo o tome. Znaš, ja ne mogu drugačije, ako se iznerviram, to je to. Ne. Ti si dovoljno dugo reagovao na jedan isti način da je to postalo tvoja navika, pa tvoj identitet, tvoja ličnost i na kraju tvoj karakter, da ti sada, tebe i drugi ljudi doživljavaju kao neko ko reaguje. To ne znači da to tako mora. Naravno. Naravno, vidi, za sve u životu ti je potreban okidač. Za svaku lenjost okidač, probije. Znači ti, na primjer, sada, ok, ti da ležiš, da ždereš ceo dan, da budeš debeo, da ne radiš ništa, da nemaš ni devojku, da nigde ne ideš i tebi je to ono sada ok, ti si krenuo samo sebe da sažaljevaš, ja sam jadan, ili sam tu, ja ne mogu, jer neće da mi zaposli, neće da mi da veću platu, ovaj zbog ovoga ti ni ne ideš, ni ne radiš, dođeš na posao, samo je to da bi došao na posao, znači ni u čemu se ne trudiš, a navikao si da konstantno neko kriviš drugog za ono što se dešava. Onda se desi da nađe neka devojka koja ti se svidi. Lupam, devojke su uvek najveći motivator, ja pričam sa muške strane. Od vremena Troje i... Od uvek. Dođe neka devojka koja jednako izgleda lepo i uspešno je sve i sad zaposli ti njoj za oko, ali, znaš, on pogledaš se u ogledalo i kažeš, on kao, what the f***, nemam šta da je ponudim. E, onda tu kreće okidač. Ili neka bolest, ne daj Bože. Znaš, on digne se holesterol, dobije šećer, dobije ne znam šta i onda prinudno mora da počne da radi na sebi i onda se to pretvore, tu se steknu radne navike i čovjek vidi da bolje izgleda, smrša kroz to, ne znam, dovede život u red, nastavi dalje. Ali kad je nekom ok, znači ako nekog je tako i mama i tata su mu živi do 90. godine gde on može da živi u kući za džabe i ne radi ništa, oni ostanu tako. Mislim, za svaku neku veliku stvar i veliku promjenu mora da se desi neka životna katarza, to znaš i sam. Znači, znaš ti sam koliko je ljudi, ono, razumeš, živelo jednu vrstu života i uspešni ljudi. I onda su doživjeli neko zlo, da li im je neko umro, ili su neku nesreću doživjeli, ili neki nervni slom, droga, bilo šta. I onda se desi ono kao, ono, video sam, gde sam, šta sam, u tom momentu. Ali do tada te to more nosi, jer ti upadneš u to neko more svog života. Kapiraš? Jako je teško izući, pogotovo što ima više ljudi, što brže živiš, ta struja vuče brže. To ti ono, ko hoćeš sad da pobediš Dunav i da plivaš uzvodno? Ne možeš. Možeš prvih 10 minuta, 15, ako si neki takmičar u plivanju, eventualno 25, ali to je to. Odvučete, odnesete. Posle nisi ni svestan da te to nosi. A nisi ni svestan da je dovoljno samo da promeniš pravac, izađeš napolje i skočiš u drugu reku. Ili u bazen. Šta ti više odgovara. Ali znaš šta, meni, recimo, moja priča je baš to, što si sad rekao. Nama je, kad je, dosta sam puta pričao u podcastu, pa neću ulaziti u detalje, ali nama je, kad je bilo poplava, za mene, do tada je moj život bio, znaš, ono, ne znam šta hoću, nisam siguran, faks ću upisati koji, ono, upisao je moj najbolji drugi upis u fakultet, ja sam ga ispratio. Razmišljao sam tu i tamo šta bi to moglo da bude, znaš, ali imao sam taj osjećaj da, znaš, svi moji drugari su vozili motor, ja nisam. Neki moji drugari su imali neke stvari više da priušte, ja, znaš, i meni to nekako bilo sve, osjećao sam neku vrstu nedostatka tog materijalnog, cilj mi je bio novi auto, cilj mi je bio da, znaš, da sve to izgleda spektakularno, znaš, mislim, kao, ja pretpostavljam najgeneralizovanija težnja svakog tinejdžera je, znaš, novac i... Da bude primećen. Tako je, da bude primećen i prihvaćen. I onda kad se dogodilo poplava i kada smo bukvalno sve materijalno, znaš, samo odjednom nemaš. Nemaš više, nemaš gde da spavaš. Nemaš svoj dom, ajde da tako kažem. Imao sam gde da spavam, hvala Bogu, rodbina i sve, ali samo odjednom se to, taj okidač što ti kažeš. I u zavisnosti od toga koliko je snažan okidač, koliko je teška situacija, zavisi i brzina promene. Jer ja imam sad kad me neko pita, ja imam utisak da se to dogodilo bukvalno u trenutku. Da je moj prioritet od novog auta, kabrioleta ili šta god, došao do toga, čekaj bre. Čekaj. Ovde ima još nešto. Znaš, i ta potraga za tim još nečim, ja mislim da je bukvalno rezultat podcasta, upravo to. Ja sam tražio neki smisao u danu. Ne u životu, nego u danu. Kao te sitnice koje si pričao malo pre, to mi tako zvučalo dobro. Znači, bukvalno mi je trebalo, ok, ako ću već sada da živim svaki dan, kako ja želim, kako ja to želim da živim? Da li ja želim da izlazim, ono što smo pričali isto, i da sada cirkam i da mi to sve bude strava, i da budem na Instagramu, wow, pogledajte kako se ja zabavljam i sve to, ili ja želim nešto drugo da radim. Kakvu korist će neko imati od toga što ja radim? Znaš, i recimo moj okidač za knjigu kada sam pisao. Nije bilo da ja sad kao, Ivan će da bude pisac, bravo Ivana i to. Meni je bilo da pokažem da, čoveče, kad ti se desi neka takva teška situacija, da možeš da izabereš kako ćeš proći kroz nju. Ali ne ono, sad ti misli, to je upravo to, ta nije volja dovoljna, nije dovoljno, ni okruženje nije jedino što će te oblikovati. Moraš da pronađeš tu neku vrstu celine u sebi. Znaš, Emily nije moja lepša polovina, Emily je celina. Me razumeš? Ja ne radim podcast 50%, ja radim 100%. Ali dok se to nije dogodilo, meni bi bilo okej, pričano poplovu, dok se to nije desilo, taj okidač, ja bih možda ovo radio na 10-20%. U smislu kao, radimo, ovo mi je posao, ljudi radi svoje poslove na 10%. Možda si rekao, do 8 do 3, brate, ćao, neću da mislim o tome. Ne, ali ti najviše kukaju. Ti sada na 10% i najviše koliko njemu su i Vučići, svi su im krivi. Znaš, oni prvo što krenu dan to je da pljuju, drugi popljuju, drugi, onda im bude lakše, onda oni ustanu i nastave da žive. Napad je najbolja odbrana. Da, jer ne mogu da napredujem zato što je, ne znam, Vučić rekao to ili ovo je rekao, to mi stoji glupost, kako možeš da kriviš nekog za nešto. Ti si odgovoran za svoj život. Ti si odgovoran za svoj izbor. Ja imam dosta momaka u klubu koji bukvalno kaže, ne znam šta ću od sebe, zabao sam, ne mogu, depresivan sam. Dobro, šta radiš ceo dan? Ceo dan si kući. Izađi iz kuće. Zovi 3 čoveka, pitaj šta ima. Imaš taj Instagram, ne uđeš na njega, a to ti može biti super izvor zarade. Aktiviraj se, reci i držat ću trening, držat ću ovo. Stvari se dešavaju kad kreneš da koračaš. Dok god sediš, neće se ništa desiti. Samo ćeš mrzeti svet i sebe više. Ja nisam nikad bio političar, ali ja nikad u životu ne bih krivio nijednog političara za nešto što se meni dešava. Nijednog. Jer nisam prvo u njihovoj koži i ne znam šta oni prolaze. Mislim, ti znaš kako svet formira. Možda budeš najveći heroj u očima 50%, u očima drugih 50% bit ćeš najveći zlikovac. Tako da, pusti ljude da radi svoje stvari, ti radi svoj život i svoje stvari. I to je to, a to se svodi na sve sfere u životu. Na sve što radiš, na sve čime se baviš, gledaj sebe i izgradit ćeš sebe. Gledaj druge, nećeš raditi ništa. Samo ćeš početi da mrziš. Sjećaš se, na početku razgovora sam ti rekao, ti si napravio veliki iskorak u smislu da si i svoje telo doveo do stvarno vrhunskog nivoa. S druge strane, čovjek kad priča s tobom, ne priča samo o suplementaciji, već možemo da otvorimo milion tema koje su duboke teme, zapravo. I to je upravo ono što si sada rekao. Imaš ideju, ali pokreni se. Jer mislim da je taj pokretački deo, da izađi iz kuće, možda bude i metafora, izađi iz toga da kukaš, izađi iz tog zatvora u koji si se uvukao. Upravo, baš je dobro se rekao da sam teo sam dovoljno, izađi iz zatvora svog. Ljudi sebi naprave samicu, naprave zatvor, koji sami sebe zatvore da bi im bilo lakše da se sažaljevaju. Jer vremenu većina ljudi, najviše na svetu, oni živi za to da ih neko sažaljeva, njima je to hrana za dušu. Oni bude lakše za to što nisu ništa u životu radili. Kapiraš? A svako može da napravi veliku promjenu. Ako ništa kažem ti, izađi pomozi komši, idi kod komši, pitaj kad mu treba pomoć oko nečega. Naučiš nešto novo da radiš. Ako ništa drugo. Znaš, znači da očistiš nečiji stan ili neku salu, otvoriš agenciju za čišćenje. Lupam. U svemu postoji mogućnost. U svemu. Samo sažaljevanje, baš mi je to dobro što si sad pomenuo, zato što je zanimljivo da zapravo ti kada kreneš da se samo sažaljevaš i kada to postane rutina, svakodnevno, kukanje, ti opet idemo na ono okruženje gde se ti opet druži s ljudima koji potvrđuju tvoje kukanje, koji kažu, znam, brate, mnogo ti je teško. I njemu je strava to. Znači, meni kad dođeš počne mi kukati, nemoj molim te. Znači, nemoj molim te. Imam dovoljno svojih problema o kojim neću da pričam, koji su garant veći 10 puta od tvojih problema. Ajde, pričaj nešto mu lepo. Pričaj mi o nekoj ideji koju imaš. Ajde, reci mi, šta maštaš da radiš? Šta mi sediš kući i da variš travu? Šta maštaš? Jer ima nešto što želiš da postaneš. Želim, eto, vidiš. Ajde, sada stavi na papir šta je potrebno da dođeš do toga. I samo pogledaj u taj papir i vidjet ćeš, ovo je izvodljivo, ovo je izvodljivo. I da radiš na tome. Vidi, nijedna slavna ličnost, nijedan čovjek koji je zaradio nešto, napravio, ostavio neki utisak na ovaj svet, nije rođen kao to. Imao je 1000 padova, imao je 1000 sumnji, bili su čak, većina njih su bili i depresivni, ovakvi i onakvi, doživjeli su strašne stvari. Ali onda kad su pravili, ej, šta ja radim? Život je ultra jednostavan. Prejednostavan je. Mi smo ti koji ga komplikujemo. Kad tako postaviš stvari, jeste jednostavan. Ali vidi, svakako kad postaviš stvari je jednostavan. Treba samo da ono skontaš kao ono, okej. Mi se samo plašimo. Jer ono kao navili se, okej, ovako nam ide i ovako preživljavamo. I okej, znači ništa nam se nešto drastično loše ne može desiti. A možda tako stijeti, s ovim mogu da izguram do kraja, znaš, odem i nešto doživim i... Sine, probaj. Imaćeš možda 1 godinu dana kukanja zbog toga što ti se desilo ili bol ili neko razočarenje, ali ćeš znati da si probao. Onda će se stvoriti hrabrost i otvorit će se vrata da probaš još nešto. Da uđeš u nepoznato. Znaš, ono, padni 90 puta, 91. put ćeš uspjeti, svi će zaboraviti na ovih 90 puta što ti pao. Ako uspeš taj 91. put. Pa nijedan izum na svetu nije stvoren odmah. Znači, svaki izum je imao 1000 neuspešnih pokušaja. Jel' tako? Ali to se ne vidi. Zato ti imaš utisak da moraš iz prvog da probaš. Ali upravo ti to govorim sada. Svi zaborave onih 1000 neuspelih. Da. Upravo sam ti to i rekao. Ali zato ti imaš utisak kao, znaš, ako ne uspem iz prve, to je to. Zato ljudi odustaju kao, ovaj je uspeo, čekaj, kao, šta je on radio 10 godina pre toga? Koliko su mu se smejali, podsmevali, ponižavali, govorili mu da nema šanse to da uspe, da će to propadne, da gubi život, da promeni... Da promeni profesiju, da radi nešto drugo od sebe. Koliko puta su to čuli? Oni ne znaju. Ali taj čovjek koji je došao do toga zna. Pa meni su svi govorili da sve što sam krenuo da radim nešto uspjeti, nema šanse. Ja, znaš, kad nisam ih čak ni čuo. Kako si naučio da ne čuješ to? To je veština koju moraš da naučiš. Odnosno, to je, ajde, možda nije dobro reći veština, to je sigurno to povezano i sa samopouzdanjem i sa tvojom jasnoćom šta želiš da uradiš, ali ne možeš tek tako da se odvojiš od uticaja okruženja. Ali ja nikad nisam mogao da se pomirim sa činjenicom da nešto ne mogu da uradim. Kao od uvek? Od uvek. Kad sam bio mali, kad sam bio krivonog, mali, debel, ništa, kad su mi se smejali, ja nisam mogao da se pomirim sa činjenicom da ja ću biti to. I da ikad u životu mogu biti takav do kraja. Do kad si bio debel? Kad sam bio klinac. Stvarno? Pa da, pa ja sam svoje prste čepao. Ja sam ortopedske cipele nosio kao klinac. Meni su govorili da se nikad u životu sportom neću baviti. Do koje godine? Pa šta ja znam, do neke 8. 9. I onda kad sam noge ispravio, kad sam skinuo te cipele, sam rekao, fuck it, ono, nisam čak ni ispravio do kraja, sam skinuo, rekao sam, neću više ovo, da mi se ljudi smeju i da me ponižavaju, skinuo sam, krenuo sam da gazim i ispravljam. I kako sam to prošao, tako sam video da mogu sve da uradim. Znači to je bio kidač? Da, ne, ali uvek sam ja, znaš, kad si mali i kad odrastaš, znaš, ono, uvek sam imao velike snove. Znaš, i kad sam gledao maštu, živio sam u mašti tih filmova, tih heroja, svega to što sam ja gledao, sam to sve proživljavao. I nisam mogao da shvatim da to ja ne mogu da uradim. Zašto? Znaš, oni su svi bili ljudi, svi su bili deca i bebe i neko, znaš, svi su oni rođeni negde da bi postali to što jesu. Svi su oni morali da rade, da treniraju, da uče, da rade na sebi da bi postali to. Ali ti imaš jednu jako zanimljivu crtu kada pričamo o herojstvu. Obično je heroj, kada maštaš o heroju, pogotovo kad si klinac, ti maštaš za sebe, da ćeš ti spasiti svet, da ćeš ti biti taj koji je najjači. I ja kad pričamo o herojstvu... Ja sam probao to. I ono par puta sam skočio iz drveta, mislim da letim, slomio ruku kad sam bio mali. Znaš, pogoćala to auto, dignem, vidim da ne ide. I onda sam rekao, okej, od toga sad nema ništa, ajde da nađem neki drugi način. Ali tvoje herojstvo je kao, svi ćemo to da budemo. Pa da. To je meni zanimljivo, znaš, jer ti... A to je jedini način, zato što mi smo svi isti. Mi smo fizički, u suštini svi smo od krvi i mesa, svi imamo mozak, svi imamo organe, svi osjećamo bol, svi smo isto istknani, razumeš? Samo smo imali drugačije putevi, drugačije izbore smo napravili u životu. Ja ti pokazujem izbor kuda vodi ovo što sam ja napravio. I koliko je lako izgurati to. Prelako. Uopšte nije teško. Pa evo, svi ljudi koji su uključili u akciju su to videli. A sve ih je više. Ja kažem, imamo akciju, tebe mi ljudi, meni se javi 20 ljudi ovako. Gde se nalaze, dođu momci, dođu svi spremni, sretni što su tu. Pa čoveče, voliš da pomogne, pa mene kad neko pita za ulicu u kojoj ja volim da pomognem, zamisli kad nekom menjaš život tom u jednom danu. Ali ja nisam potreban da bi ljudi to bili. To je ono što ja hoću da sada kažem i dam do znanja ljudima. Ja uopšte nisam potreban nikome da bi bio heroj. Razumeš? Svako to može na svoju ruku da bude. Pa i domet će biti mnogo veći. Naravno. To je i poenta. Znači, poenta je samo ono, pogledaj oko sebe. Ako ideš da potrošiš 100 evra u kafanu, a vidiš da starica pored tebe nema, razumeš, da nema da jede, da je penzija mala. I ti to znaš. I svaki dan prolaziš tu. A 100 evra potrošiš ono vikendom. Pa idi majku mu, odvoji 10 evra nedeljno, pa kupi svaki dan veknu hleba i ne znam mleko. I vidjet ćeš, hoćeš se bolje osjećati. 10 puta bolje. To je nevjerovatna satisfakcija. Ja mislim da mi ništa ne pričinja veću satisfakciju od toga. Kad znam, znaš, imao sam, mislim, ja sam dosta empatičan. Empatija mi je dosta... Jesi, baš se to vidi. I ja proživljavam sve to jako. Da to ljudi ne vide. Znaš, ja slabo pokazujem svoje emocije. I onda, znaš, imao sam bukvalno situaciju kad sam pomogao jednoj majici sa decom koji su žrtve porodičnog nasilja i njima sam čak i stan našao, ali za poklon sam im našao stan. Znači, javila se žena koja je htjela donira stan, to je baka jedna koja je donirala stan mojoj organizaciji, a oni ostali bukvalno na ulici. I samo sam prebacio. Čekaj, je to bio tajming savršen? Neverovatno. Za badnje veče. Znači, ne možeš da veruješ kakve stvari se dešavaju. I bukvalno kad sam tu porodicu iščupo iz tog nekog pakla haosa i bacio ih u stan, znači ja sam seo u auto i nisam uprestao da plačem. A od tada sam bio cool, znači nisam mogao da se uzdržim. Znači, onda kažu lako je, nije lako uopšte, razumeš? To se nakuplja. Ali kad znaš da sutra vidiš tu istu porodicu, da je sretna, nasmejana, šta će ti više od toga? Ne mora da mi kaže, nek me mrzi sutra. Ne mora ništa da mi kaže. Kažem ti, uopšte. Ne mora ništa da mi kaže. To je dovoljno. Nešto ti još, to moram da naglasim, šta je jako veliki razlog zašto ljudi odbijaju da pomažu drugim ljudima. Jer evo, 90% ljudi koje sam ja pomogao pre ovih akcija, da izumem ove akcije, su mi manje više zabili nož u leđa posle toga. Pomogneš, promeniš život, daš sve od sebe i kad je njima u koristi, jer to je u ljudskoj nekoj prirodi, pogotovo tim ljudima koji su žrtve. Zato sam prestao da menjam ljude i da im pomažem. Razumeš? Svi su mi zabili. Ja sam mogao da kažem, svaki put sam rekao, zašto ja ovo radim, čoveče, vidite ovo. Ali poenta herojstva i jeste u tome da ti zato ne tražiš zahvalnost. Mislim, neće biti zahvalni. Neki hoće, ali većina neće. Što iz razloga što se time manje osjećaju, jer si došao ti da im pomogneš i ti si opet sad neko koji ima više hrabrosti nego oni da promene nešto u njihovom životu. Da, pa ti postaješ neprijatelj. Razumeš? Postaješ pretnja. U tom trenutku im je super jer oni izlaze iz problema. I daješ im sve, znači ti njih i vadiš iz problema, pomažeš im u životu. I u tom trenutku dok im pomažeš, njima to super odgovara. Znaš, ali čim se to završi, ti si još uvek tu, a završilo se to, znači ti si njima pomogao, oni su se izdigli iz tog mulja, dobili su normalan status, ti onda njima počneš da smetaš. Jer sad u tom trenutku oni nisu opet iznad tebe, a imaju potrebe da rastu. A ti si nekako baca senku na njih. Samo zato što postojiš, samo zato što ljudi znaju da si im baš ti pomogao. Kapiraš? Znaš šta mene zbunjuje tu? Ako ti nekome, na primjer, pomogneš, na primjer, ajde da uzet ću neki plastičan primjer za neko duguje neke pare i ti vratiš za njega dug. Da li si mu ti zapravo pomogao? Jer on će napraviti sutra neki novi dug. Ma kak vidi, i to je upravo ono što sam isto teo da naglasim. Mi u organizaciji Budi Heroj u tim akcijama nikad ne dajemo pare. Nikome. Trebaju ti pare za lekovi. Ok, pošalji nam predračun u apoteci za te lekove što ti trebaju. I mi ćemo naći što se i dešava. Evo sad smo skoro nekoj ženi platili kompletnu terapiju postoperativnu. Ali cash nikad neću dati nikom. Nikad. Ja sam imao previše loših iskustava. Kad daš nekom pare, oni te zovu bukvalno i traže ti pare. Znaš, oni bezobrazno već počnu da traže pare. Treba mi pomoći, ej, treba mi, nestalo mi je, nema me, možda mi daš. Sin, idi zaradi. Mogu ti pomoći da dobiješ posao. A svako koga sam zaposlio, za mene dana dao otkaz. I automatski vidiš. To je ono, ne možeš da menjaš čoveka ti, ako on neće se promeniti. Upravo. Ja mogu da mu dam šansu da on uzme svoj život u svoje ruke. Zato što imam puno prijatelja koji me podržavaju, koji su imućni, koji imaju firme, korporacije, koji su spremni da daju posao ljudima. Ali sine, neću ti ja srediti posao, ti boš direktor. Kreni od nule, pa dođi do toga, ali svojim radom. Tako ću ti pomoći. Ali ako ti dam pare, ja sam ti odmogao samo. Ja sam ti podigao apetit. I sad ti kad potrošiš te pare, navikao si da imaš te pare, potrošio si ih, ti ćeš mene mrzeti zato što ti ja više ne dajem pare. Ostajemo, samo se vratimo na ono, ostajemo na onom nivou žrtve, koje je... Naravno. Znaš, ti potvrđuješ njemu da je nesposoban. Time što mu direktno na taj način pomažeš. I to je jako zanimljivo da zapravo, jer onda su ljudi u fazonu, evo sad pišu, ja nekad imamo u podcastu goste koji promovišu svoje radionice ili tako nešto. Zašto ne radite besplatno, zašto... Što? Ako nema trampe u tom smislu, ako nije dvosmerno... Svi mi moramo živimo od nečega. Čoveče. I tu tačno vidiš tu ogorčenost kod ljudi koji smatraju da im je nešto uskraćeno. I znaš, i onda napada druge ljude kao, u kom krugu živiš? Ali čime su oni zaslužili da im nešto bude uzvraćeno? Zato što su gledali nešto i čuli što im je korisno. Pa onda ti treba više meni da uzvratiš, ne ja tebi. Ja sam slušao tvoju emisiju, ja sam tu čuo nešto što je meni koristilo. Zašto bi ti meni morao da uzvratiš? Valjda ja tebi da uzvratim. To je kada pitam, kada nam neko donira preko PayPala. Ja uvijek pitam, kao šta vas je navjelo? Kao odgledao sam 15 tvojih emisija, kao samo sam hteo nešto. Nebitno da li je to $5. Kao samo sam hteo nešto da ti dam. Znaš, ja kad kupim neku majicu od nekog lika kojeg pratim, kupim majicu što je meni ta majica fantastična sada. Nešto sam gledao, znaš, bilo mi je strava, nešto sam dobio. Znaš, kupio sam knjige Gary Vee-a, samo zato što sam gledao godinu dana, neprestano. I hteo sam baš da imam i na engleskom, da mi to, znaš kao, iako su, njegove knjige su bukvalno transkript nekih YouTube snimaka koje sam gledao. Znaš, ali zanimljivo je to kako se ti vrtiš u tom krugu, u tom osjećaju ulozi žrtve, da ti nema teorije da izađeš. I ako ti neko ne pokaže, ej, kao što nije okej da budeš egoističan spasioc, to je ono upravo što ti sad pričaš sve vreme, tvoj zadatak nije ti nekome spašaš život, nego da mu daš priliku da on promeni svoj život. Što je velika razlika između ja sam najveći car na svetu i ej, ja znam neke ljude, ej, postoji drugačiji način. Ej, primjerom, kroz Instagram, kroz podcaste, ti dosta izlaziš i dosta pričaš o ovim stvarima. Me razumeš, kao što nije okej biti spasioc sveta, tako nije okej biti ni ona druga krajnost, a to je ta konstantna žrtva. Jer kogod da ti pruži ruku, ti ćeš malo da prihvatiš, ali kasnije što ti kažeš postaješ senka, on hoće da te povuče dole, dođi ovo. Ivane, ljudi nisu realni. Ljudi ne žele da razmišljaju realno. Ja nisam pametniji od bilo koga, ja samo razmišljam i pričam realno. Razumeš? Znači sve što ti ja kažem, to je najlogičnije i najnormalnije, najobičnije razmišljanje. Ali ima posledice. A to je ono zašto ja pričam sad s tobom, a ne sa nekim drugim ljudima. Ti si spreman da platiš za te posledice. Ti si spreman danas da odvojiš 5 sati ili 4 sata, koliko će ti biti za ovaj podcast. Mogu si proveš vreme sa svojim decom, mogu si da treniraš, imaš milion drugih obaveza, spremaš se za Ameriku, 100 stvari. Ti si spreman da kažeš, ok, ja postavljam svoje prioritete. A imaš ljude koji sede kod kuće i koji će da izabere da igra igrice, koji će da izabere da ne radi ništa, gleda u televizor kao naš onako. I nije spreman da napravi, pravim iskorak sada. Naravno, on je spreman da mrzi ceo svet, samo da mu bude lakše, što ne ide nigde, a neće ništa da radi na sebi. Kako to promeniti? Ajde, šta misliš da je prvi korak? Pa prvo da ti kažem, svu tu decu koje su kući kod mama i tata ušuškani i ljuti tebe da ih šutu na ulicu. Šta to znači? Znači da ih izbaci iz kuće. Aha, to misliš? Bukvalno da ih izbaci iz kuće. Jel si nezadovoljan? Jel si nabio 30 godina u dupe, a živiš kod mene i mrziš ceo svet i neš daješ za 30.000. Idi na ulicu, vidi kako je tamo malo. Izađi, osjeti malo život. Znaš, ako ćeš manje mrzeti ikoga, onda ćeš morati da radiš da bi jeo, jer ćeš biti gladan. Morat ćeš da nešto uradiš više, da bi stvorio sebi nešto, da ne bi živeo na klupi. To jeste surovo, ali to tako mora biti. Dobro, metaforično, kad kažeš izađi na ulicu, znači, brate, nađi svoj stan, nađi svoj posao, ne znači živi na trotoaru. Ako ti sediš i nećeš ništa da radiš i nemaš dinara, uzimaš od mame i tate pare, mama i tata, ako mu iznajme stan, on će živjeti u tom stanu dok traje ta jedna kirija. Verujem, inače ovog primjera znam. Znači, osamostali se bi mogao da bude prvi korak za nekoga u toj situaciji. Osjeti život, osjeti koliko košta život. Koliko taj tvoj luksuz što sediš samo u toploj kući i što imaš hranu na stolu i što roditelji odvale i ruke i noge i guzicu svoju, razumiješ, od posla, da bi tebi ozbijedili da ti ih mrziš. I pljuješ i ne znam šta, samo zato što si ti lenčuga i sediš kući i nećeš ništa da radiš, stvoriš nešto od sebe. Zato što ne možeš da imaš platu 300.000 odmah. Već nećeš daješ za 30.000 ti ispod časti. A ko si ti? Šta si napravio u životu? Ko zna za tebe? Napravi prvo ime, pa onda traži. Napravi nešto od sebe. Ali onda ćeš znati da ceniš. Onda nećeš se tako ponašati. Ni ćeš ih pljuvati. Pa zato što ćeš ići tim putem. Ja mrzim ljude koji pljuju. Ja uvijek kažem, sad samo se pljuje politika. Svi pljuju politiku. I meni muka od toga. Vidi, zašto bi ja pljuvo ikog? Ko radi nešto? Meni možda se ne sviđa nečija politika. Ali zašto bi ga pljuvo? Idi, radi na sebi. Radi na sebi, pokaži drugačije nešto. Idi iz države ako ti se ne sviđa država. Jer pljuješ Srbiju. Ima toliko država sa strane, pa vidi šta znači raditi. Svi oni koji pljuju ovde, naš način života i to kako mi živimo, kad odu i neće da rade za 30-40.000, odu pa peru WC i ne znam šta rade, budu babasere negde samo da bi zaradili iste pare, da bi se rekli kad poplaćaju sve, isto im ostane koji ovih 30.000 što imaju ovde. Ti najviše i dođu onda kao jednom godinu dana uštekaju 500 evra, potrošu kafani kao uspali smo u životu. Ma daj majke ti, ajde. Ja garantujem da ovde iste pare mogu da se zarade. Ako toliko radiš, koliko tamo moraš da radiš. Šta misliš, šta ti radiš s obzirom da imaš 3 ćerke? Koje vrednosti hoćeš kod njih da izgradiš? Šta misliš da je najbitnije da upravo ne bi nikada došli u tu fazu o kojoj sad mi pričamo? Pa moram da im stvorim radne navike, od malena. Znači, one moraju kad ustavno da znaju da imaju, eto, obavezno im je pas. Jedna ide mora da početi dvorište, druga mora da ga narani, dok su male još. Imaju da završe svoj domaći, imaju da urade stvari koje su njihov posao. Kad to završi, onda mogu da se igraju. I to kad naučiš tako od malena, imaju sport, imaju engleski, imaju ovo, imaju svoje obaveze. I to je njihov posao. Tako sam ja kad sam bio klinac. Meni je čale na klavir, na engleski, na košarku, škola. Kad imaš između vremena, imaš dvorište, treba se pokosi trava, treba se skupi lišće, treba se uradi, treba se to uradiš, onda si zaslužio da ješ da se igraš. I ti kao mali, kreneš, ti već naučiš da ti moraš nešto da uradiš da bi nešto dobio. Da se ne dobija samo plakanjem i ne znam čime. Ja kad plačem, čale tu za nešto. Vidi, kad bi mi otkinuo šamarčinu, tri kruga bi napravio, vratio bi se ja njemu da se izvinem. Kako i da plačem, dobijem nešto. Dođeš, sve. Ja nisam nikad smeo da opsujem pred mojim ćaletom. Ne sam li dan danas. Kad mi se omakne, izvinjavam mu se. Zato što je to tako bilo vaspitanje. Sada to nema. Sad ja čujem, oslovljavaju se tata i mama po imenu. Meni to tako odvratno. Meni da mi ćerka kaže Miš, vidi, udavio bi je. Kogod da je obožavam. Meni to tako odvratno. Da je to... Ili Čale, ja sam sad, ne znam da si vidio, skoro sam okačio to. Ja, vidio sam. Ja ne zovem, ja mogu dati, nikada nisam rekao Čale. Nikada. Znači, to mi je tako kao... Kao da želiš da preskočiš, da mu budeš bliži u smislu kao... Stavit ću kao što je žargonski ortak sada, tako ću joj kažem, ali čak nije ni to, nego nešto kao... Ej bre, čovek bre, skoro smo bili kod prijatelja koji su dobili malu bebu i vidim šta sve rade oko nje, ono, beba ima mesec dana. Ja kažem, kad bi mogli ovo da snimate i da mu pokažete za 20 godina, kažeš, vidi bre, svakih 15 minuta sam bio oko tebe, nemoj vičeš na me, nemoj budeš ljut, radim najbolje što znam. Znaš, to poštovanje, vidio si, upoznao si sad i moju majku, ja je zove bre majka, zove majkice, ne zato što sam ja mamin sin jedinac, zato što je volim bre čovječe, život mi je dala, me razumeš? Te moja umrla, ja bi sve dao da mogu sedem, samo jednom popijem kafu s njom da se ispričam. Neke stvari počnemo da cenimo tek kad izgubimo. E, zato treba pričati o tome, da neko ko, zato je bila krajnja poruka nakon toga na Instagramu kad sam okačio, ako imaš priliku, provedi vreme sa ljudima koji ti žele dobro, sa ljudima koje ti voliš. Nemoj, brate, da ideš, da pljuješ, da mrziš, da sediš s likovima koji ti crpe energiju, koji... Znaš ko? Koji te pune mržnju, nezadovoljstvom. Zašto? Se radi, neću družiti ni sa kim. Dovoljan sam sam sebi. To je tek tema. Da. To je tek tema, da ljudi kada ostanu sami su, zašto pališ TV kad si sam, brate? Što ti je jako teško da se suočiš sa stvarima koje te muče, sa stvarima, pa kao, pomenu si zavist. Zavist može biti super stvar u smislu, ako sam ja sad zavidan, uzet ću moj primjer, ako sam ja zavidan što Ivan ima podcast, to ne znači da je Ivan najgori lik na svetu. To može da znači da ti možda treba pokreneš svoj podcast. Možda bi ti bio super u podcastu. Jer to ti može, zavisti može biti i poruka. Bogu sam ti rekao, motivacije. To ti je okidač. Zavist je okidač. Da, ali ljudi se, znaš, uhvatiš se zavist i kao konstantno ideš i tražiš razloge zašto nešto nije dobro. Ja, nije vam dobar zvuk, ja, nije vam dobro ovo, ja, znaš kao, čekaj bre, ajde, uzmi, pokreni podcast, možda ti to šalje kao, znaš, ako gledaš nekog glumca, kaš, ja bih mnogo bolje odglumio ovo. Idi bre, glumi malo. Prijavi se. Možda je to znak, možda je to... Znaš? A od toga tek mi, verujem, i želudac mi se okrene. Majke mi. Znaš, kad ih slušam, ja bi ovo. Sine, ti da bi to, ti bi onda bio to. Tako je. A ti sediš tu ispred mene i kukaš. Tako da jedino što ja vidim je malu devojčicu koja plače. Ja ne vidim neko ko bi uradio nešto veliko. Jer ljudi koji hoće da urade nešto veliko, oni odu i to urade. Ne dođu meni da kukaju. Jel' tako? Svaku ideju koju sam imao u životu, koju mi je sinula danas. Znači, ako danas sedim i tako prođe mi kroz glavu neka fantastična ideja da uradim nešto, ja sutra ono krenem da radim. Ne razmišljam uopšte nešto ono koje su pozivili, ma kakvi, zvuči mi dobra ideja, top. Idemo da krenemo. Zovi, koga mi ostavim na papiru, ja joj sve pišem. Razumiješ, ja svoj neki tefter mali. Žena mi je kupila, piše Troop Leader, razumeš, i onda ja, razumeš, tu pa, i onda vidim, ok, pogledam, kad pogledam uvijek mi je drugačije, ok, za ovo mi treba ovaj, za ovo mi treba ovaj, za ovo mi treba ovaj, napišem imena ljudi koji mi treba za to i krenem. Ne ostvari se uvek. Ne mora ni da se ostvari, ali zamisli da ti stoje u glavi, a da ništa ne radiš. Pa to je, za mene je to patnja. Ali vidim, znaš koliko ideja imam koje sam zapisao pre 15 godina, a koje sam realizao pre godinu dana. Jednostavno dođe vreme. Pa znaš film Avatar? Znaš da je on napisan scenarij od 92. 3. godine, a snimin je tek kada 2000 i neke. što nije bilo vreme da se to ostvari. Znači, za sve ima svoje vreme. Znači, ono, kad stigne, kad nešto uznapredu, jer mi ono imamo dosta unapređen um i dosta brzo informacije obrađujemo, dosta puno informacije dolaze, puno filmova gledamo s nekim naučno-fantastičnim sadržajem koje ono ti zvuče kao super ideje, kao nešto što može da ostvariš. Razumeš? Ali ne možeš sada. Ali onda ti razumeš, ako ti ta ideja ostane, ne zapišeš, kad dođeš ti prepoznaš negde potencijal da tu ideju ostvariš. Kapiraš? I to jeste poenta. To je baš dobro što si rekao za ideje, zato što meni je kao, kod mene je bar takva situacija, znači ja, ako mi nešto padne na pamet, ja to moram što pre da vidim, jer ako ne krenem da radim to, i ako to mene više opterećuje nego ne znam šta u životu, i onda probaš i vidim, aha, ovo nije, ja sam prvu epizodu podcasta snimio, bila je emisija koju sam ja, znači nije imao format podcasta, ali bila je emisija koju sam ja snimio 45 minuta 2017. godine. Ja sam to snimio, to je bilo katastrofa, to je bilo jezivo, pokazat ću ti posle, to nije u javnosti, zato što to je stvarno jezivo. Ja sam tad bio u fazonu, ok, ovo nije bilo dobro. Ajde da vidim šta će biti, znaš kao, ok, puštam ga sada. 2019. kreće cela priča, mi smo sada na 100 i nekoj epizodi, znači, ovo je sad pravo vreme za to, znaš, ali da ja tada nisam impuls moj poslušao i da nisam uradio to, ko zna koliko bi to mene maltretiralo, ja, znaš ono, onda uđeš taj krug, ja imam ideju, ali nije pravo vreme, ja nemam resursi, ja ne znam. Ovo je Joe Rogan prvi podcast. Da, to je tek dobra priča. Ajde, majke ti. Pogledaj prije pole sad. Joe Rogan je cool. On je car. Ja mislim da njegove podcaste najviše gledam. Kako god vozim, nešto trčim, radim. Znaš, kako god mu dođe, ono gledam ko mi je interesantan gost i uvijek poslušam. Sad je skoro ovaj lik jedan pomenuo ovaj Nathana Gorbetova, najbolji prijatelj i partner u poslu. Oni ishvalili su ga haos. Jesi to okačio danas na story? Da. Ishvalili su ga baš opasno, tako sam bio mnogo ponosan. Super je sve. Mislim, sve ide kako treba. Ja sad čekam, vidi iskreno, kažem, u Americi još nisam bio. I sad čekam da se domognem kroz taj Bare Knuckle, to je organizacija koja stvarno raste, uzima maha, ono Nađa je potpisala za to. Idemo malo tamo da probamo. Iskreno ti kažem, jedva čekam da vidim kako ću se ja tamo snaći. Bio si svuda, čoveč, samo znači Amerika je ostala. Samo Amerika mi je ostala, da. A ja mislim da je Amerika stvorena za mene. Ja sam jutros kad sam se probudio pomislio, ti moraš ići kod Joe Rogana. Kao to mi je palo na pamet. Jednog dana. Pa što nikad ne znaš šta ti je. Pa mislim, Nađa sve čestitke, stvarno od srca, ko zna. Znaš, možda odete i oboje, vas dvoje ste i gostovali u nekoliko navrata u nekim podcastima. Ne, u inkubatoru smo bili zajedno i onda je ona išla kod Radina sa Nemanjom. A, sa Nemanjom, bravo. A u inkubatoru ste bili vas dvoje. Da. Ne, vaša ta priča je, ja se nadam da ćemo mi uskoro imati uslove za grupni podcast, tako da već sad imate poziv oboje. Ljudi mogu te nađu na Instagramu, YouTubeu, pričali smo o tvojim ludačkim pregledima koji prelaze milione. Okačit ću i Instagram stranice Budi Heroj gde ljudi mogu da se povezuju zajedno, prate aktivnosti. I kome god treba pomoć, bilo kakva pomoć, pišite, šaljite. Možda ne mogu, nemam kapacitet svima da pomognem, ali ću raširiti reč. I mislim, pomognem uglavnom svima koji se jave. Ali kažem opet, ja sam ograničen na teritoriju Novog Sada i Vojvodine. Za dalje još nemam toliko ljudi, ali ima ljudi koji nas prate. I tako i isto hoću da pozovem sve ljude koji su van Novog Sada, znači u Srbiji, Beogradu, bilo gde, koji hoće da se bave tim. Daću im sve što im treba i od materijala i od punomoći, ili šta god im treba da samo da rade tu akciju. Ovo što mi nije bitno i ovo što ja to ne smatram svojom organizacijom. Mislim, osnivači organizacije smo ja, Bane i Neven, to su drugari moji koji su u tome sa mnom, ali mi bukvalno smo to i pokrenuli i izgurali i napravili smo to tako da bi se skupilo što više ljudi, da bi to samo kasnije počelo sebe da vuče. Da, to je baš kao dobar model. Kad smo pričali, bilo mi je kao, to je to, to može biti održivo na taj način. Ne, ali što kažem je bitno, ljudi se neće, ali ono kao to je tvoje, nije to moje. Odmah znajte, to nije moje. Ja sam čovjek koji je to pokrenuo i koji za sada još vuče dosta akcija, ali ja ne želim da budem jedini. na kraju krajeva, ako ima neko ko bude bolji od meni više akcije, ja ću ga prvi staviti na pedestal. Ok, ako imate inicijativu, ako znate nekom kome je potrebno pomoć ili želite nekome da pomognete, Budi heroj, da se povezujemo, da se uključujemo, da krećemo. Ima ona super rečenica i s tim bismo mogli stvarno i da završimo celu priču. Kaže, ako ti fali više ljubavi, voli. Ako ti fali prijatelj, budi nekom prijatelj. Tako da budi je ključ, a ako tebe budi heroj. Se upravo, znači nisam ni razmišljao da se to povezuje. Pozdravljam te puno, možemo ovako preko kamere i preko mikrofona zapravo. Hvala ti puno. Ivan Kosogor Podcast.